One, two, three, four. Mana, uamangko mande ra·suani gita. An·chingni MP sokbaha, an·ching gambee chitnamo. Saleng Sangma! Saleng Sangma! Chingjang Marak! Chingjang Marak! Debra Marak! Debra Marak! Saleng! Congress Party! Saleng Sangma! Saleng Sangma! Chingjang Marak! Chingjang Marak! Debra Marak! Saleng Sangma! Chingjang Marak! Debra Marak! Congress Party! Congress Party! An·ching a·song. Una agreba bia songna nokna dakna sikgipa a·song chigako bia rikna sikgipa mande ong·a. Ka·oksiman cha·e bia an·tangan ticketko am·aha. Dakani a·selosa Congress Party-ba an·chingara namgipa candidate-kon man·enga. Jean Saleng baksa ja·chap ja·chap dake indita bilsina kam ka·gipa Gambegre area-ko chapa chapi ma·sigipa, scheme-ni inoba ma·sigipa, bin baksa meligipa mande ong·a. Aro una agreba ia Jingjangara Saleng baksa namen meligipa ong·ani gimin, biko ka·chaiba saiba maiba gualanirang dakenchim ong·ode, bikon jakkalna man·batgen ingipao Salengba suggestion-ko on·aha. Dakani gimin, ia Congress Party-ni leader-rang namen chanchiaha, namen chanchimingnasa candidate gipinrang bang·genchim ong·oba, dingtang dingtang candidate-rang an·tangtangko candidate ong·e offer ka·na sikgenchim ong·oba, Jingjang Pa Jingjangkon seokaha. Unigimin na·simangba ka·dongbo, maina Pa Saleng an·tangan, jean, jekon na·song indita bilsirangna ka·donge seokaha. Jean na·songni noktangni mande gita ong·a. Bia an·tangan ia Jingjangko seokaha, maina bia an·tangan ka·dongchaka. Bia dongjangenchim ong·oba, bini matchotgijagipa kamrangko Jingjang baksa ku·monge nangrime ka·na gita man·gen. Ingipao bia an·tangan seokaha, party-an seokahani gimin na·simangba ka·dongpabo. Aro ukosa na·simango mol·molna gita sika. Opposition-rangde je dakgipa kattarangkoba agangen, Jingjangni gimin ong·a ong·ja kattarangko agananirangko an·ching knaa. Sabarangara name aganenga, bang·a mande ong·gija kattarangko agananiko knaenga. Opposition-rangni dingtang dingtang katta agananirangko an·ching knaenga. Indiba na·song bebe ra·na nangja. Na·simang ka·dongen ia Gambegre constituency-ni manderang Saleng Sangmana na·simang batanggimin MLA election-oba 2000 mancha vote-chi batdemingna Salengko bilsi 5-na seokjok. Indake biniba miksonganirang bang·a. Unigimin ia miksonganirangko da·alo bia MP ong·anggenchim ong·oba MLA-na bini miksonganirangko chu·sokatnade Congress-ni gitan bia an·tangni mandeko Gambegreo nangenga. Unigimin gipin party-rang man·anggenchim ong·ode, bini miksonganirangko bia chu·sokatna gita biaba on·titi neng·nikanirang ong·gen. Unigimin na·simang jajengani katta dongja. Da·alo bia MP ong·angjok, MP-ni gita bia je bio bil donga, uko bia na·simangna dakgen ine bia an·tang ku·chakenga. Na·simang ka·dongakonba mo Salengo? Ka·dongamo? Na·simang jajengna nangja. Aganode agana Salengde bodnam man·pilengjokmo. Gambegre raranaha dakna amengena MP scheme-ko inerang bu·e viral ka·arangkoba nikenga. Indiba na·songnade bilongen namgni, bia na·songna ka·saa, na·simang biko maming ong·kujamatongoni, MDC-oni a·bachenge, MLA-ko term 4-na kingking, bina, biko ka·donge seokjok. Uni ja·mano da·o MP-naba, ia Gambegre area-ni manderang, vote 18,000 ong·pilerang, biko seokdoatjok. Unigimin bia bilongen na·simangna ka·paka, na·simangna bia on·pilskana sika. Unigiminsa bia dingtangmancha gipin area-rangna dakna skangba, anga mitelpilaniko mesokna Gambegre area-nan dingtangmancha dakna nanggen ine bini gisiko chanchiani donga, pangnan aganronga. Aro ian tiktak da·o an·ching by-election-ba ong·a. By-election ong·ani gimin na·simangna dakchenganiko bia ku·chaka. Ua dakgipa kattarangha bui viral ong·jokmo. Io jeba ong·bo, na·simangnade maming noksan dongja, Gambegre area-ni manderangnade. Gambegre-ko a·gilsak gimikchin uia. Dingtang dingtang a·songrangchi da·o A·chikrangni gimin, ia tribal jatrangni gimin agangrikna, talatna, Saleng A Sangma re·anga, sokanga. Uno banoni nara a·bachengainode, Gambegreni manderangni ka·sachicha angade indakgipaona sokbaha ine a·gilsak gimikna bia aganaha. Rasong chabeani, namen rasong chabeani ong·a ia Gambegre constituency-de. Uni gimin na·simangde ia Salengni ga·chatgipa ia am·pokko gimatgenchim ong·ode, singhasonko gimatgenchim ong·ode, ia nokpanteko ia a·kinrang cha·na on·genchim ong·ode, Gambegrena ja·mano namen duk aro mikchi ong·ani ong·gen. Namen dukni ong·gen. Je obosta ong·oba Saleng dakenga, joton ka·enga. Bilsi 20-ko Admiral K Sangmani dakna man·gijagipako, bilsi 47-o Gambegre constituency-na P A Sangmana dakna man·gijagipako sawa dakchenga? Saleng A Sangmasa. Una skangde mamingan dongjachim. Mamingan dongjachim. Da·o dolong dal·dala rikgiparang rama cho·ruru cho·petgipaba Salengsane, gipin ong·ja. Salengsa iako taria. Da·o dingtang dingtang project-rang donga, matchotkuja. Salengni plan-rang, vision-rang gnang ia constituency. Da·o iako chu·sokatnade an·chingde Salengni ka·dongna man·gipako seokna nanggen. Maina Salengko an·ching Isol biaha. Bia, bia, biani gimin Nokgipa Isol knachakaha. Uni gimin jatni raja ong·a, padot ong·a. An·chingni biachi raja ong·gipa an·chingni kattako knachakna nanggen. Aro apsan an·chingni biachi ong·gipan jean padot ong·achim, raja ong·achim, uni ku·rangko, uni re·ako an·chingde ja·rikna nanggen. Uni gimin jekon sko dokaha, biming mingaha, Jingjang M Marako an·chingde una jak on·na nanggen. An·ching mistake ka·gen. An·tangtangni Isol bieming leader ong·atgipani mol·molaniko, ku·monganiko knachakjagenchim ong·ode. Poraia, nokchi baianga, Shillongchi baianga, sakgni gni chingade keke ka·dingronga, chinga apsan poraia. Salengmingde apsan skulo poraia. Ian da·oba apsan melitaia. Da·o maiko dakjok? Reject ka·man·jok ia biapna. Ia biapara Saleng sawa? Saleng ramram mandechim. Saleng ramram mandechim. Indiba Salengko MLA ong·atgipa, MDC ong·atgipa, minister ong·atgipa, MP ong·atgipa sawa? Sawa? Gambegre constituency-ni manderang. Ong·a ong·ja? Na·songsa uko mande ong·ataha. Na·simangsa uko raja ong·ataha. Chingade ja·mansa, last-gipaosa chingade jakko on·ata. Indiba na·simang a·bachengani an·tangtang dal·atgipa, chuatgipade Gambegre constituency-ni manderang ong·a. Da·o ian Gambegre constituency ia Saleng A Sangmani am·pok ong·a. Ia Gambegre constituency ia Saleng Sangmani singhason ong·a. Ia Gambegre constituency Salengni nokpante ong·a. Uni gimin ia pangkamgimin nokpanteni krongrangko Gambegre constituency-ni manderang silaiatna nangja, lengatna nangja, ja·gokatna nangja. Iba tokengjok, ua songgimin krongko ia a·kimni dolrang. Dingtang dingtang party a·kim dakeming ua songgimin krongrangko cha·chokna, tinigarna re·batokenga. Uni gimin da·ode mikrakna nangjok. Mikrakna nangjok, ong·jaode Salengni na·simangni songe dongimin krongrangko ia dolsa NPP-ni a·kimrang, ia dolsa TMC-ni a·kimrang tinigalgen. Uni gimin da·alo an·chingde chi ding·a ding·ako riteming rugopatna nanggen. Rugopatna nangani ino sea a·kimrangde sigen. A·kimko a·kimrangna simsakna nangenga. Da·o iako ma·siengjok. Chasong gimikchin P A Sangma aro P A Sangmani dedrang Gambegre constituency-na ka·sana man·ja ong·ode. Mukul A Sangmako sawa Bangal bi·sa inchenga? Sawa ina? P A Sangma. Ia P A Sangmani politics-an. P A Sangmasa Dr. Mukulkode Bangal bi·sa ine agana. Ong·ade ong·agipa. Indiba ian Dr. Mukulade a·gimikna sabisi ong·aijok. Indiba P A Sangmaba chanchijajok. Buhariba apsan Dr. Mukulni namchikgipa i·bagen ine uijajok. Uisojaha biaba. Matha kharap ong·aha. P A Sangmaba matha kharap ong·aha. Da·ode ia Bangal bi·sani iaba namchiktagro. Abdur Jahil Khanni demchikjokana. Mukulba Bangal bi·sana jok ia namchikta sorong·jokro. Amongja. Alo, nakba obosta ong·e, P A Sangmani nokdango. Da·o iko bambuni aganjamo. Aro na·simang uia. Skango Newarko watatjok. Manderang reject ka·jokai. Jegar tokjok. Darangbara chakchajok, Garo Hills gimik hala gula ka·jok, salon galajok, Newarko CM ong·na on·jajok. To maitakana Mukul namchiktangko ichi watataiskara? An·chingon bang·a, chionga. An·chingon bang·jok, chiongjok. Gambegreo chionga manderang. Gambegreoni manderangba senga, uia. Senggipa, uigipa, ma·sigipa ong·ani giminsa, Gambegreni manderang Salengko MLA ong·atjok, MDC ong·atjok. Ian skangode Gambegre constituency ingipako India gimik, a·gilsak gimik uijachim. Kobor dongja. Admiral Bano chakata ukoba angba aiskanjachim. Ia Gambegreona re·baosa aiaido bilsi 20. Admiral-ba MLA ong·jokna nadi uiska. Ia ka·sana buarigipako na·songna watatenga. Buarigipakora maimnga, mrang mehetapna, mitamara mitapna. Mitap chandi. Ia mehetap, mehetap chandi, chandini maia manchana sona kali. Ia mehetapni orto Urduko sikchide, namgipa Musolman bi·sa. Namgipa Musolman bi·sa, chandiara jajong. Ia jatrangde pangnan jajongko olakkia. Banoba nikenggen na·song. Ia mehetap chandini, manderang uija, manderangde uan chandian, ia mehetapan biming ine chanchi. Ia biming aro jatniko mesoka. Da·o, ia mehetap chandini ingipaniko chinga bimingko sandia, pagipako sandia. Pagipako sandiora election affidavit ka·gipao mehetapni chandini pagipani biming dongja. Salgioni i·bama ia? Pagipa dongjani banoni atchia? Iko anga sandia noksik nokpak. A·gimikchingko sing·e sing·e sandiora Alhaj Abdul Jalil ina. Abdul Jalil Khan minga. Sing·e nibo da·alo Conrad na·simangona i·bagenchim ong·ode. Hei, nang·o biteko, nang· mamako mai minga ine sing·bo. Nang· mamako mai minga? Alhaj Abdul Jalil ma ine sing·bo. Yes ba injawa, no ba injawa. Da·o iako uibojok, skango. Tiktak ua Raja Simla Kharkutta chi re·angmitingo Dr. Mukulni mebako photoko dal·e kadingdie donachim. Angaba donga, skango angaba P A Sangmako chononi ja·rike roaia. Da·ode drama tongsaoni P A Sangmade ong·ona dakjok. Hai ja·chisrangna. Jina ong·oni ianga daka. Iangeming da·ode tiktak Dr. Mukulni photoko nika. Namen nitodila daka, uko niatna ka jinmako. Manderangba nitoka. Ia da·nang ku·simang saro watora, A·chik tanti dake nika, ine dake. Uni gimin, ia Baibilo skanggipa ba 1 Samuel odhai 16 pod 1 aro 13-na sea tiktak an·chingni obostaoba ong·a. Iakon haida niksoenggen. Iarangba Nokgipa Isolni niksamsoe dongimin obostarang ong·a. Da·alo maiko nangkugen, nangjajok. Zenith-ko, Doktor Mukulni nokdangoniko jatni padot ong·na Nokgipa Isol jechakjok, ra·chakjajok. Da·alo P.A. Sangmani nokdangonikoba pagipa A·chik jatni ma·dot ong·na uko jegala. Uni a·sel da·o sakgnian jegalako man·a. Aro saksa kamkam, na·simangni ka·sabegipa, na·simangni MLA gitcham, aro an·chingni MLA gital, E. Saleng E. Sangmako seoka. Jensalo raja ong·china dilaha, dilgenchim ong·ode, maiko dakana. Kimkro kimkro a·gimikni a·kitikona manderang a·boktoka, chriktoka. A·kitikona Saleng, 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 Saleng. North-ona, South-ona, West-ona, East-ona. A·gimikchin Saleng, Saleng ine jikjaktokjok. Ia dakgipa jikjakaniko maiko agana, voice of the people is the voice of God ine agana. Manderangni jikjakanina manderangni ku·rangan Isolni ku·rang ong·ana. Ong·ja? Manderangni ku·rangko Nokgipa Isol knachakjok. Uni a·selsa Daudko gita uko Nokgipa Isol tonoka. Da·o maini a·sel Saleng ia biapko wata ong·janai? Biapko wata, an·tangni ka·tongko watja. Mamung saloba Saleng watja. ओ मेरो, ओ मेरो जीवन का तारा कपाली। ओ मेरो, ओ मेरो जीवन आयो उर्ने पंछी। उडी जान्छु, पुगी जान्छु आफ्ना खुसीमा। हाय, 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 प्यार कता झन् त लुक्छ बादलको आरमा। सुन्दर कलिना चौफाली फुल्यो बहारमा। फुलुरी, हो, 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 हो। फुलुरी। Apani bi·ako ranggol pe·e cha·angjok, angni mikchagipako jawa sepe katangjok. Ajioni ja·rikko maina mingchi chokata, angni mikchagipako maina mingchi ong·ata. One, two, three, four. Nanggorere goserong, nanggorere goserong, oe nanggo goserong. Mikkangna tarimiting cha·maijajok, sakki machangni tua dingdingranide. Angni rasin bekongjok amade, chingmangan bibajok amade. Mikkangna tarimiting cha·maijajok, sakki machangni tua dingdingranide. Angni rasin bekongjok amade, chingmangan bibajok amade. Apani bi·ako ranggol pe·e cha·angjok, angni mikchagipako jawa sepe katangjok. Ajioni ja·rikko maina mingchi chokata, angni mikchagipako maina mingchi ong·ata. One, two, three, four. Nanggorere goserong, nanggorere goserong, oe nang